Oh guys, jadi kini aku nih makan kaki jawi yo. Dan yang di dalam kunyah lama. Deh. Di sini lah kuahnya lo. BTW ikulnya lah trip kedua dek aku yo. Tadi yang pertama ndak aku video dong. Nek kalian ya. Emang selama itu yang paling lama tuh yang dalam tulangnya kok. Coba aku cukir ya. Coba kalian cari deh ya. Deh, aku lama. Ini pakai tangan selai. Nama mana kita dok? Enak banget.